Hello everyone! Hi guys! Ang among buhaton karon is mag-bag raiding namin karon sa CBRC while waiting sa mong MS account. So, among buhaton karon is, of course, bag raid. So, get ready guys! See you! Alright, isa itong unahon ng bag raid, si March Ibasan. Okay, please open your bag and let's see what's inside your bag. Dapat isa-isahon na to ha. Then, okay, first, pouch or wallet. So, what's inside your wallet? Please show us your... Oh, okay. Okay, what's that? Tissue. Okay, so naka-Shein. Oh, look. Shein. Basig ka rin nga tissue is Shein po. Next. Okay. Biscuit. Alright. Two cellphone. Dato gyud kay duha ka bug cellphones. Sa pagyod. What's this? Mga coins. Okay. Coins. Dress. Okay. Saan siya? It's a mirror. Okay. Dapat makita po tano. Ano ba? Mirror ba gyud, diba? Oh. Okay, next. Alcohol. Sa pag yun? Powder. All day, no... What's ni? Pagbasa ni? Blur powder. Okay. Next. Sudlay. Okay, sudlay. Sa pag yun. Nay pouch. Nay mga highlighter. Saan siya? Bobo. Ako man eh. What's bobo? Ikaw ba to? What is this? It's... How... What's ni pagbasa? Chemuse or Chemuse? Okay. Chemuse baka mga lipstick, lip balm. Okay, next. Notebook. Oh, walay sulod ha. Naa pero front page lang. Mora po na oh, pila ka pages. Okay, next. CBRC book. Okay, or notebook. Rather than mga test papers. Pila, okay, test papers, ID, and wala na gyud. Alright, so let's move on or ang next na itong i-bag raid kay si Miss Audrey May Dorato. Okay, let's open your bag din. Wala, daghag sulod. First, Jollibee. Payong. Kasunod, perfume. F68. Tumot ba ni? CBRC ID. Balunan nga gisulod. Oh, hand glove. Kinawat maning hand glove. Saan ni? What's this? Susi sa imong boarding house. Okay, pouch. What's inside your pouch? Charger. Ah, napay power bank. Nakay power bank. Wala, wag ka ni Shane. Yan, nanig. Gusto na nanig mo ha. Apple niyo, above hindi ay. Ang sa pag yun, charger. Okay. Wag yun. Makeup kit. Makeup kit. What's inside your makeup kit? Pamana pa ni si Mulula, di ba? Saan siya gani ka na brush sa tiil? Makeup brush. Blush on na brush. Makeup full. Pila ka, okay, wala na siya mga lip balm, sa mga makeup kit. Sa pag yun? Mouth spray. Wallet nga nagkagsulod. Naka-mouth spray? Yan. Ako, giga na. Ay, ako naka-spray. Episuriya na. Blush on. So, sige, next. After that one. O, nakainani. Kita kung magamit. Sama kayo. Sa pag yun? Tanag phone. Ah, kani may dato. Look, oh. Look, nalagay akong nahong. Ayaw ka na change? I don't know. Okay, look, iPhone 11. 11, no? 11 Pro? Pro lang or 11 lang? 11 na. iPhone 11 and nanapoy office phone. Then, wallet. Duha ka phones, wallet. What's inside your wallet? Let's IDs. We have here ATMs. Wala sa cash, wala. Charot. LV ha, LV na. Sana all. LV na, LV. LV. Tanga tabi. LV. Oh, mana.
Wala na, di ba tuloy mong phone? Tura. Tarag isa oh. Oh, nakaana. Audrey May Dorato ha, tulo ka book phone. Naman ibagrid mo. Oh, ha? Kana siya. Bagrid isa nga, naigamay ka suya. Ayun na si Yoyo, kay imuha na po. Imana sa nga. Let's try. Okay. First is payong. First, payong. Essential. Laging handa. Girl Scout. So, siya ka ng fan. Portable nga fan. Balunan. Ngaway sulod. Sa pagyod. Second, ngaway sulod. Open lang po. Ulo, lagi sulod. Di, bahala na, basta lang makita. May cards. May cards. Nadiri ang suling kwarta. Sa card. Sa pagyod. Ayan. Lanan o. Pens. And marker. Pens and markers. Pang highlighters. What else? Tara, floss. Pangkuan. Ang dagan kayo. Pahumot. This is my favorite. Favorite. Tanda na, baka naman. Baka naman. ID. Sa pagyod. CBRC book. CBRC notebook. Another notebook. Test papers. Wala na, ano more? Notebook. And piece. Ano mo nabasa mo ni? Wala. Wala na. Piso. Ay, napaday tissue. Napaday ay. Isa pa. Tada. Lipstick. Baka naman. Lipstick. O2. And then tissue. Tissue. Okay. Sige. Next. Ay, napaday din tela siya. And now, bag na pod niya. Kani kay daghan jud nig sulod. Okay, unsa na? What's that? Pens. Pens, mga highlighter, sharpener, Okay, next. balunan, Balunan, wala na sulod. ID, CBRC ID. Word para sa... Butan jud ni siya ay kay daghan siya mga Wala, hindi naman siya bag. Oy, mahalon og bag. Yes. Pwede ka diri mag-charge sa iyang bag. Tara, yung connector. Wow. Mahalon jud. Oo. Na siya, reviewer. But ani nga bata, mag-top jud ni siya. Sun on. Next is Another test questionnaires. kanang like mga sulatanan. And wallet. Now, open your wallet. You should open your wallet. Wow, basta dagag wala. cards. Wala. Oy, Mark na-debit. drag. Money, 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 money. Show us your money. No, di mo to. Wala kay money. Wala yung money there. Wow. Sana all. Tawo juday ka. Okay, guys. Maura to ang bag grade na. Ay, na pa. Here. Oh. My eyeglass. And another wallet. Oh, no, wala yung sulod. Coins. Ano, purse na coins. Okay. So, also, guys. Kami there, guys. Namidri, Ay, guys. kita rin. Asa na mo, guys? Ay, kadira, balik-balik. Ha? Nangaligo ka ba? Okay, guys. Mauto siya ang bag grade na mong 4. Asa man ako ni... Then, I don't know how to... Video man na. Thank you for watching. Siya ang bag grade na mong 4. Bye!